Então vamos. Kena. Kiirus läks 8. 9. No see ei ole hea koht, kui selle hoida võtis. Võtame, et nakkus. Jaa, ei ole jah. Tuli lahti jälle või? Jaa. Ei no, siis siis... Ta üks saab käes nii kaua, kui pärast. Taskudesse vaatama. Jaa, just. Ei, need on mõtet taskud. Nad ei oleks mõtetud, kui nad läbi laduks. On ja tänane ilm on lihtsalt nii super nagu. Ja tagant tuul ka ja no nii soe on ka no. Panin sooja pesu endale ka veel alla. Soe pesu teesärk ja helib liit.